nɛy ɛmɛ tekɛ kɔn ɛ tiam ɛ kɔn. Raan ɛ raan. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n raan ɛ raan. Cu raan ŋäth ŋäth ni Kuoth cak ji̱ kɛ raan cak Kuoth raan ɛ yaŋ Kuɔth. So te raan kɛ buɔ̱m mi la käm kɛ jɛ Kuoth Nhial. A jɛn kualɛ yio̱n yɛ ɣöö ŋän ŋa̱a̱th jɛ ɣöö mi nan mi no̱o̱ŋ kɛ kɛn kɛ tuɔ̱k ŋän kɛn lɔcdɛ cä panic. Cä diɛɛr. Kɛ ŋäc jɛ ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuääri cakɛ näk kɛ run kä gua̱ndiɛn nɛ cakɛ tëë gui̱c. Ɛn tämɛ ti ruac thokdan ɛ ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö bi gua̱n ŋɔaani jɛn bɛ riet. Ala gua̱n ŋɔaani jɛn bɛ riet. So riet ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee thop ɛnɔmɔ kä wɛɛ kä kuäär ala kuäär deeni. Ruacdä min dɔ̱ŋdiɛn ɛ mi wëë kä nɛy ti kɔn ɛ te rɛy dhuaar kä rɛy dhuaaran. Information ɛmɛ wëë kä nɛy ti kɔn ti la ji̱ ɣa̱c ɣöö diaal ti kɔn ɛ te nyuur ɛ gua̱thni kɛn ɛ tekɛ thi̱n. Ci ruac cɛ bä raar kä kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö jɛn ba kä käp. Ɛn ram mi ŋäc rɔɔdɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raan ɣa̱c ɣöö ŋa̱ckɛ gua̱thkun yɛn diaal mëë pal kɛ yɛ go̱rkɛ rɔ nɛy tin ti la tutkun. Ɛn tämɛ mi ca kumɛ diɛn mi ca nyin kä diaal ca kä campaign ɛ la ɣöö ci ɣɔw thil mi cɔal kɛ ɣa̱c ɣöö. Go̱rkɛ nɛ ɣöö ɛn ram mi la raan ɣa̱c ɣöö rɛy dhuaar kä Jubɛ wa ba käp kä min ba käp ni yɛ. A wa kuɛ a contribute kä juɔ̱c ɛn juɔc kɛ kɛ kumɛ cɛ lɔcdɛ cɛ waŋ. Ruac ɛmɛ ba la̱r yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö tɔ cä ciötkun mi mention ŋa̱c yɛ kä mäni nɛy ti ca lat ɛ kɛn. But cä ciötkun mi mention. Ɛn ram mi la raan ɣa̱c ɣöö kä Jubɛ riɛl rɔɔdu kä. Ɛn ɣöö dɔɔrukun cɛ thia̱k kɛ ɣöö kɛn bi kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Taban Deng Gai min görkɛ ba la̱th gua̱a̱r Riek Machar kɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuɔl min görkɛ ba ku la̱th gua̱a̱r Taban Deng Gai jɛn bikɛ bä raar. Anytime soon bikɛ ben kä nɛy ti cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ɛn di̱t yɛn di̱t diaal kɔn ci raan nyuur kɛ nyuurɛ. Kä cɔl rɔɔdu ku ɣa̱c ɣöö ku support a wa mɛ juɔckɛ kɛ mɔ. Juɔckɛ kɛ kɛ duundun. Information mɛ naŋ jɛ gɔaa kä liɛŋ jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl yɛn nɛy ti kɔn ti rɛy wec kä Jubɛ. Ɛn ɣöö jɛn ja thi̱n ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɛ bɛ bɛ lät. Bi ruacdä min dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo County Commissioner Gat Nyalɛw ala Gun Gun Nyalɛw. Ala wi̱i̱ yiël lɔc do̱l. Gat Nyambɔ ya bä ben kä ji̱n täämɛ. Kɛnɛ kuäär ni Jɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ Yual Lul Cam Kuay. Ba message dee ba ku kam yɛ kɔ ci jiɔam cɛ kua clear kä Köpɛ. Cäŋɛ dan ɛ lɛn ŋuan rɔɔdiɛn rɛy wec kä Köpɛ ta̱a̱ gui̱dun. Ci lɔcdä kulɛ tɛɛth kɛ nɛy tin kɔn te rɛy wec kä Köpɛ ti la di̱t Köpɛ. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ di̱t wec Biɛl Kɛy kɛ ɣöö kɛn ca ŋa̱c ɣöö Biɛl Kɛy di̱t ni jɛn kä raan. Kä nɛy diaal tin kɔn tin te wanɛ mɔ kän siasa känɛ kä naŋ, but ca cieŋ tim. Kɛ ɣöö nɔ bä ben tämɛ bä ruac kɛ kui̱ ga̱a̱n da̱a̱ rɛw. Ruac ɛn bä lat jɛ nɛn ba tuɔɔk kɛ Gat Nyalɛw. Ɛn ɣöö Gat Nyambɔ Yaŋ cäŋɛ dan ɛ kuany kɛ ji̱ mëë nööŋ kɛ ji̱ ɣöö näärun ɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Ci na react rɛy wec kä Köpɛ. Ca wee ram mɛk i̱ raan kumɛ. Mëë ca wee ram mɛk i̱ raan kumɛ ci nɛy diaal wee nɔ min ɛ jɛn kuëëth. Thilɛ nɛy cä kɔ̱kiɛn ɛ bɛ nööŋ rɛy wec. Mi cɛ kumɛ yiël cɛ la wi̱i̱dɛ bɛ lät kɛɛl kɛ naath ci na lät kɛɛl kɛ ji̱. Tëëkɛ mi gɔaa mi bä kulɛ ka̱m ji̱. Cieŋ ni mëë ci rɛydu cɛ wa̱a̱ do̱l. Lakin rɛydu cɛ la do̱l kä thil ram mi ci näk kä Köpɛ. Riet dee dan ni la lar kɛ ɣöö wec kɔc kuëth Nyalɛw. Ci wec ciɛ bɛ nööŋ mal Gat Nyambɔy kä jɛn ci nɛy diaal tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Köpɛ cikɛ ja̱l kɛɛl. Mëë cit bä la̱t cäŋɛ dan ɛ ciɛ dee lo̱o̱k käny piny. Derɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ŋän mɛ nɛn ŋän mɛ lo̱o̱k ji̱ kɛ lo̱o̱k mi di̱t kä cä lo̱o̱k ni puɔ̱nydu kɛnɛ leadership du. Lo̱o̱k ni party du mëë bekɛ ji̱ kɔ ji̱n ku waŋ na lɛ bä kum. Ni ɛn tëë diaal tëë kɔn tëë latdä kɛ party cä kɛ lat kɛ puɔ̱nydu. Kɛ ta̱a̱ ɣee tekɛ ji̱n rɛy duël gɔ̱r nuni mëë ku kɔn gɔ̱a̱r kä Kenya. A ji̱n gat mi gɔ̱a̱r ni rɛy duël Kuɔth. Kä ca muɔɔr i̱ Nyalɛw cakɛ bi mat kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Go̱o̱ny Bilieu. Nyalɛw ca dap ala ɣöö jɛn tɛkɛ ta̱a̱dä tɛkɛ cärkɛ. Te Go̱o̱ny Bilieu tɛkɛ ta̱a̱dä tɛkɛ cärkɛ. Muruni ni ɣöö biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi lo̱kɛ ji̱ Köpɛ ca lo̱ŋ ni puɔ̱nydu. Kä ca lo̱ŋ ni kuääru a ji̱n kuäär in future. But pɛl ɛ dan ɛ ci la̱t ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö nɛy tin kɔn ɛ te rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ ɛn pɛl kui̱ lɛ jekä kɛ ko̱ kɛn ɛ dap kä ji̱. Mëë ci la̱t cäŋɛ dan kä Köpɛ mëë cu riɛl lar i̱ wec kɔc cɛ gɔaa kɛ caap Köpɛ. But mëë ci ben la̱t däär ala ɣöö ku ŋa̱t ɛ kä ku kumɛ do̱l kuɔcɛ lɛ nööŋ kɛ rɛydu yɛn ɛ nööŋ rɔ Riɛk Ga̱a̱c a jɛn ɛ nööŋ ji̱ Riɛk. So ɣän kɛ kui̱dan kɛ ciaŋ kä ɣöö jɛn ci ma ɣöö gal i̱ tɛkɛ mi jiääm i̱ tëëdi. From today bä ciötdu Gun Gun Nyalɛw wi̱c do̱l. Wi̱c yiël lɔc do̱l ba päl. Ci luny jɛ wala cap Köpɛ. Kä ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö ji̱n ci liɛŋ. Kɛ ɣöö duŋ mi ken iliɛŋ a ciɛ go̱r i̱ bi mëë ci la̱t cäŋ ɛ dan i̱ bi ɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛn te mɛ wec Köpɛ derɛ te cuŋä kɛ duundu. Kä thilɛ ji̱ guɔ mi derɛ jiäk kɛ ɣöö kɛn caap Köpɛ mëë dan pal rɔ piny ci dual kɛn ji̱. Ci dual kɛn ŋäc yɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱c Lakin ca wee wee kɔc. A wa min ɛ ji̱n puɔ̱nydu ɣä a ka̱m kɛ Nyalɛw. Jɛn ɛ kulɛ tëë tuaar tëë kɔn kä nääriku. La̱rä ji̱ riet mi ciek kɛ riet ɛmɛ ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ci lɔcda cɛ tɛɛth. La̱rä ji̱ riet ɛmɛ ɣöö ci lɔcda cɛ tɛɛth kɛ ɣöö ci kuäär in ca kuany. Ala kuäär caap in ca kuany ɛ kɛn kɛ ɣöö ci gua̱a̱rdu thuɔ̱ɔ̱. Ciɛ ka̱m kɔm officially. Nɔmɔ jɛn ta̱a̱th ɛnan ala nyuuth raan bä ɣöö run dit rɔw nyɔk kɛ luny kuäärä. Mi nɛy ni kuäär mi käp kuäär kɛ buɔ̱m. Ala ɣöö jɛn ni bɛ te rɛy kɔamä kɛ ɣöö bɛ lɛl kɛ ko̱r kuäär ɛmɔ kuäär mi nyuän. Kɛ ɣöö mi la nhɔakä kä raan rɛy tekädu. Ɛn ɣöö bi naath bikɛ lät kɛɛl kɛ ji̱ ɣän ciɛ ɣöö i̱ ji̱ ram mi handsome kä ciɛ ɣöö ji̱ ram mi beautiful. Ɛ min te rɛydu. Ɛmɔ te rɛydu mɔ la jaw wa nyɔk kɛ mi go̱o̱r kɛ jɛ run mi ci naath ci kɛ liɛl. So ŋän bi ji̱ jiök from today ci lɔcdä tɛɛth kɛ riet mi cɔal kɛ wec kɔc kä köpɛ kɛ ti ŋa̱c rɛydɛ. An ci lät. Lakin pɛl ëëdan ëë ci nööŋ. Ɛ jɛn ëë la no̱ŋ ji̱ ɣöö ba ji̱ moc kɛ riet ti ba lat anath Nyandɔw pal rɛy jɔam. From today ɛ ji̱n kuëë Nyalɛw mi ŋa̱c yɛ gɔaa puc ɣöö dit na lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kuëë la ɣöö ku rɔɔdu la. Ala ɣöö ji̱n lɔcdu ni wän mi do̱l. Gat nyam bɔyɛ lɔcdu kua̱c yiël kɛɛl kɛ kumni mëë la läthi. Ɛ jɛn com namba ka̱m ji̱n nɔmɔ. La̱rä kuäär ni wi̱i̱ yual lul cam kuay. Ala gat kuëër. La̱rä jɛ congratulation. Kä jiök ji̱ caap köpɛ tɔ̱n. Läni maaru kɛ kar ku diaal kɔn thieekä kɛ ji̱. Ce̱tkɛ riet ɛnan cä liɛŋ rɛy jam kä ji̱. Ɛn ɣöö bi wec tekɛ mal kä ji̱ thieekä. Lätdɛ ram ëëdan ɛ pay ben piny. Ŋa̱c jɛ gɔaa bä ɣöö ji̱n min ci kɔm ciɛ ka̱n today. A ji̱n the right person kä köpɛ mi dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ la̱t ko̱ tɛt ti ci la̱t ni wän ji̱n wi̱i̱ yua̱a̱l. Mun ni ɣöö gat kuëër caap tɔ̱n. Mi bi caap köpɛ bikɛ loc mäcnikiɛn. Ciɛ cikɛ bɛ loc mäcnikiɛn bɛ tekɛ ji̱. An lätni kɛɛl kɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë lar kɛ jɛ i̱ wec kɔc. Lätni kɛɛl kɛ muɔɔri, lätni kɛɛl kɛ kua̱r mään, kä lätni kɛɛl kɛ nɛy diaal tin kɔn tin gör kɛ jɛ bi köpɛ bɛ ben kɛɛl. Nhɔk nɛy ikɔn nɛy diaal mëë ca kɔn liŋ wä ci ben nhial kɛ ji̱n a ji̱ ram kɛl mi la thil thok duëël. Ji̱n wi̱i̱ yuaal thilɛ ji̱ thok duëël. A ji̱ ram kɛl kä nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ gaat köpɛ mi dee na lät kä duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ a gua̱a̱th kɛ kui̱du kɛ ci ji̱ köpɛ ca go̱rä kɛn ɣöö ji̱n bi nɛmɛ biɛ la̱t kuɛ la ɣöö dhɔrɔn. Gat kuëër lɛp waŋdu kɛ ji̱ thieekädu diaal. Ji̱ thieekädu diaal ti la ji̱ maarädu. Jaŋni rɔɔdu kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi kum kuäärädu. Bɛ la kum thiɛthiɛ. Bi nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ thieekädu bikɛ lät kä gɔy ce̱tkɛ gɔɔy in gɔaa kɛ ji̱ ni wän. Ɛ wec köpɛ tekɛ mal kä wec köpɛ a kɔc. Ɛ wec köpɛ a tekɛ mal kä wec köpɛ a kɔc rɛydɛ. Kɛ ɣöö mi wä köpɛ wä kɔc rɛydɛ. Mäni raar bä ba nyin kä ba kä luäŋ. So ŋän la̱rä ji̱ congratulation. Ciek kɛ tin diaal kɔn i̱ ci liŋ ŋot ɛ bä is still mi wee tëë mi wä rɔɔdɛ wä ciɛny run. Ɛ bi nɛ nyɔk kä kɔl piny. Kɔn ji̱ moment bɛ tekɛ mi dɔ̱diɛn mi wä rɔ nyɔk kɛ ben kä ji̱ bakɔ ji̱ nyɔk cɛ ciöt. Ciɛ mi ciɛ liŋ mɛ nan ɛ wä cɔal ɛ gat Nyalɛw wä gun gun. Gun gun Nyalɛw ala wi̱i̱ yiël lɔc do̱l. Ɛn gat Nyalɛw kɔn ɛ jɛ mi yi̱n ɛ wee wä nɛ cuɔ̱ŋ bä derɛ ŋä leny. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn ɛ ca leny kɛ ɣöö ŋän lɔcdɛ nɛmɛ ɛ mi yiël ɛmäni kumdä mi la la̱thä. Ciɛ jɛn ɛn tämɛ jɛn kualɛ jiöni jɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ la jiök ɣöö caap diaal tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Tin ci cuuc kɛn ɣöö nööŋkɛ ji̱ kɛ ɣöö jɛn nhɔakɛ ji̱ kɛn läni la̱tdiɛn. Kä ŋa̱a̱thɛ jɛ ɣöö ji̱n bi te kɛɛl kɛ nɛɛku. So nɛmɛ ɛ cuɔm mi wëë kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Akobo. Kä ci lɔcda cɛ tɛɛth kɔn nɛy ti na̱n diaal kɛ kɛn kɔn go̱o̱rä bä ka̱m yɛ. Ɛn ɣöö jɛn cuanɛ diɛɛr kɛ mi wëë gua̱a̱th ɛmɔ ce̱tkɛ min cä rietdä ca tuɔɔk kä ca tuɔɔk kɛ dit duel Kuɔth. Ŋa̱c jɛ ɣöö community jɛn luaak Kuɔth. Cua raak ga̱a̱c yɛ mi tɛɛkɛ mi ca nööŋ kɛ kui̱ Kuɔth mi cia dit luaak Kuɔth nɛn. Ɛ ca kɛ nööŋ kä platform ti̱ti̱ ti ruac naath thi̱n nɛmɛ duel Kuɔth, nɛmɛ community Nuɔ̱ɔ̱ri mi te rɛydɛ duel Kuɔth kä te rɛydɛ kɛ kumɛ wei. Mi luni ɣöö kumɛ jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ gua̱rdiɛn mi la wee kumdɛ ka̱m raar thi̱n jɛ la wee ka̱m raar luaak Kuɔth ti diaal wä kɛ thuɔ̱n ni nhiam Kuɔth. Mi luni ɣöö di̱t ni duel Kuɔth rɛy duel rɛy community kä Nuɔ̱ɔ̱ri. La̱rä kɔn diaal lär ɣöö te kɔn kɛ 3 days ti bi Kuoth biɛ thiec kɛ juc. Ɛ riet diaal te kɔn ni ci wur jäŋä kɛ lat kɛ thokdɛ. Guwä mi nan ɛn bee kɛ kɛ. Min ɛ kɛn i̱ tuakä rɛy jam kɛ jɛ kɛn kɔn buɔ̱mdan ɛ Kuoth Nhial. Jiön ɛ Kuoth Nhial ɛ ɣöö ci wuɔ̱ɔ̱kɔ cikɛ pɛ̈ɛ̈n. Ala wuɔ̱ɔ̱kɔ ti tekɛ kɔn ti cikɛ wuɔ̱ɔ̱k ti thiath thiath ti dee wur ɛnan ɛ tekɛ kua̱t ti buɔ̱m buɔ̱m dee kɛ juɔc ɛ kɛn. Duundɛ ɣöö jɛn bɛ kɔn moc kɛ wuɔ̱ɔ̱kɛ. Canɛ jɛ dee mec luäŋ kɛ mi den nyieny kɛ raan ɛ banɛ ko̱r ɛ banɛ jɛ tɛɛr kɛ wee yɛn guic kɔnɛ. Lakin juc bɛ kam nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ cuŋä kä ca näk kɛ run. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱th ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛn ka̱n dual. Cɛ dual kä jɛn ta̱a̱ tekɛ jɛ bä amäni gaat kɔn kɔn. Gaat kɔn kɔn te te gua̱a̱th ɛmɔ. Ca yɛ bi let down ɛ kɛn nuääri. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö thiec ɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö nɛmɛ jɛn thuɔ̱kdɛ ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ pan bä jɛ anöö bä kɛ jɛ. Bä i̱ cɛ la̱r yɛ ɣöö nɛmɛ jɛn ɛ jɛn thuɔ̱kdɛ. Thuɔ̱kdɛ jɛn bɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn banɛ cu breathe. Jɛn bɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɔmɔ te wanɛ mɔ. A jɛn lëëpdan. A jɛn lëëpdan. Mi luni ɣöö ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a la̱r yɛ. Yɛn nɛy ti naath diaal, gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. Cuarɛ panic. Duundɛ ɣöö thiec ɛ Kuoth Nhial kɛ juc. Kɛ ɣöö jɛn bɛ nɛy tin kɔn a liak kɛ rɔɔdiɛn. Kä ci nyuur wi̱i̱ kuani. Tin ŋa̱r kɛ mut Jinub Sudan ŋa̱r. Pua̱nykiɛn bɛ kɛ jakä ɣöö bɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m. Bɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m ɛ jɛn Kuoth ɛnan ɛ cak naath. Kuoth ɛ cak nuäär kɛ ɣöö nuäär puɔ̱nydɛ. Ca bɛ bɛ dam ni jɛ ja̱ŋ ala ɣöö bɛ bɛ tääk kɛ mun. Dap kä jɛ Kuoth ala ɣöö cak Kuoth Nhial. Ɛn Kuoth ɛ cak jɛ, jɛn puɔ̱nydɛ ŋäc ɛ gua̱a̱ yieenikɛ, kä ŋäc ɛ gua̱a̱ nan cɛ la̱th thi̱n. Ti diaal ɛ ti kɛ kɛn kɔn ɛ nööŋä pilath ɣöö yɛn i̱ kɔn ɛ te kä Jubɛ, mi nyuur raan gua̱a̱dɛ mi tëë thi̱n, yɛn ɛ go̱r kä nä. Ɛn tämɛ jɛn cɛ lɔcdɛ cɛ waŋ. Waŋ a lɔcdɛ gua̱a̱ nan tëë thi̱n, ala ɣöö guiy jɛ ɣöö ɛn ram mi la raan a i̱ ɣöö, mi cɛ cɛ nɛn, la cɛ rɛ mi cɛ nɛn ni ɣac ɣöö te piny ɛ te ko̱r kɛ naath ɔ. Go̱r kɛ jɛ ɣöö ba yɛ käp, yɛn i̱ diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. A jɛn ruac inan a go̱o̱rä wä ba la̱r kɔn kä ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a bä nööŋ kɛ kui̱ fundraising a dan tɛɛkɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Ti ci nɛy da̱ŋ rɛw ci yio̱o̱kiɛn cikɛ cop. Mun ni ɣöö nɛy da̱ŋ rɛw ci yio̱o̱kiɛn cikɛ cop kä Mary Nyandɔw tɛɛkɛ tha̱a̱ŋ naath ti ca rɔ̱diɛn la̱r tia̱a̱ dup. Go̱o̱rä jɛ wä bä report dan ba bä la̱r kɛɛl. Muɔyɛ ŋä kɛ time yɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal te gua̱a̱th ɛmɛ. Kä mi ji̱ ram mi ti dup bä kɛ ɣöö ji̱n bi gaat kɔn te ca bul kä Pathai bikɛ guil ti te rɛy duël wal gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Bi ŋäc cu inbox bä ji̱ ben kam detail tin diaal tin kɔn ti lät kɛ nɛy. Ti mɛ nan in lät in täämɛ mi te lät kɛ kɔn da̱ŋ rɛw kä nɛy tin kɔn ka̱p kɛ ŋuani kɛn. Ram kɛl te rɛy muɔ̱ɔ̱n kä East Africa kä Kenya, te ram kɛl te kä US. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bi ben kä ŋäc bi ŋäc cu inbox, bi ŋäc bɛ jiök go̱o̱rä jɛ ɣöö bä nɛy ti̱ti̱ bä kɛ luäk. Gaat kɔn tin kɔn tekɛ bo̱o̱t rɛy duël wal gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Bi cu ben ala ɣöö ji̱n bi ŋäc cu ben inbox bä ji̱ kam details. Ti̱ti̱ kɛn kɔn bä nɔ raar jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛn bä rɔɔdä ku ga̱a̱r raar ŋotdɛ kɛ mi te waŋda te gui̱i̱. Min te gua̱a̱th ɛmɔ cɛ thia̱k ce̱tkɛ mi ca lat ɛ ga̱a̱r ca bi rɛ loc kɛ ɣöö ci gat luk ɛ lat kɛ gua̱a̱dɛ. Tin ci gat luk ɛ lat kɛ kɛn gua̱a̱thkiɛn. Yɛn lɔwdi te piny li̱eŋä kɛ tin ca lat ɛ gat luk bia ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ ɣöö kɔn guic nɛy kɛ mäni ja̱l nan ɛ jäl kɛ kɛ. Mi luni ɣöö any step mi ca kuany ɛ kɛn la nɛy a ŋäc cikɛ cop wi̱nɛ. Palɛ tin ka̱a̱c kɛ kɛn kɛ ɣöö jɛn ba yɛ kulɛ confuse. Ni̱n bärɔw tin ca tuɔc ɛ kɛn ci kɛn bi duɔ̱r a pɛn kɛ kɛ. Mi luni ɣöö ni̱n bärɔw tin ca tuɔc ɛ kɛn cikɛ kɛn bi duɔ̱r a pɛn kɛ kɛ. Duŋdɛ ɣöö ɛn dee jaa thi̱n bɛ rom kɛ kɛ gua̱a̱ bɛ rom kɛ kɛ thi̱n ɔ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a ba lar Kuoth malä Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ.